hajya uvuye pahe mu Bufaransa? Yeah. Ego. Oh. Hanye nawe witwa Angeli. Angeli. Vraiment sinari nzi ko nawe kuzokura bigeze no hose. Birasanzwe. None kan. Ukiri pahe mu Bufaransa, aho unyumvira gute? Jenita. Ariko kweri ni gute noshobora kukwiyumvira? Nakwiyumvira buri mwanya buri munsi. Nawe warabibona. Nama nifuza kubona. Okay. Ashafite igihinde. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura nimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Uncle. Mahoro. Sawa. Mahoro. Ni sawa. Sawa. Yego ndababona. Amana mahoro. Turashima Imana. Okay. None ko muberewe muvuye. Tuvuye aho hiha tembera. Okay. Hanyuma hari ikintu nahoze nibaza. Hajya bahoze bavuga ngo iyo abantu bagiye hanze biriya bihugu birafata bikabibagiza imico n'akaranga vyabo. Ariko icyo nabonye kuri wewe ntiwigeze uhinduka na gato. Wagumanye umuco n'akaranga igihugu cyawe. Uncle. Nivyo ivyo vuze ndavyumva. Kandi umunsi wa mbere mva ngaha mu Burundi ngiye mu mahanga. Buri kintu canje cyose nagenda gitwara. Ariko igitangaje nuko umutima wanje nagenda busitse ngaha. Okay, sawa reka ndabareke ngiye nkomeza imirimo. Turaza kuvugana n'ingaruka. Okay. Sawa. Musigare. Mutanye rusimburira ko nyagiye. Nta kibazo. None. Nimba waragiye umutima wawe ukawusiga ngaha. Wawusize ngaha kubera jewe. Yenda hakosha turazi nawe. Twiyende. Jenita. Ukuntu mbwira amajambo yawe. Shukuru uratangaje pe. Buri gihe ukuntu misi yose wambara ukabego. Uzi neza gutandukanye n'abandi bakobwa bose. Uwo ni umutoma. Nakwifuje kukubwira ibintu nk'ibyo umbwiye. Ariko ntabyo ndi bukubwire. Angel. Urabireba cyane. Jane, nawe wamwiriye ko cyane ariko ntawiriye cyane nawe burarenze. Nimba yarakubwiye ko berewe, wowe kumbwiye ati uraberewe n'ivyari ibintu bisanzwe. Urabona Ange,
abahungu nk'abaryo uberetse ko barenze nabo baca bakumenyera gusa nyine bisa nkaho nawe umengo kandi usiga mwiyumvamo sorry mwana ariko ndikinira wenda kuze ko umwana wikundira ibintu byo gusenga ibintu by'inkundo utabubirimo gusa mugabo wanje nukuri nawe urakwiye kuraba umuhungu mukundana hamukareka kwama mu rukundo namwe muyera gusa ukumva urukundo rw'umubiri nago ko rumera kweri ukuri biba biryoshe igihe nikirageraje hari umunsi bizogera nzovyisangamo nawe ubwawe bizogutungura ariko rero mbarite cyane hano wamukunda reka nashana ivyakane ubundi je barankunda sinkunda baranze okay Jenny, ça va? Merci. Jenny. Jenny. Uribuka tukiri abana twarakunda gukina umukino wa Tririka. Shi twarakunda cyane. Narinje rero ngaho kiratongere tugukina. Uruzi ko none gutsinda cyane? Nanje ndakwereke kandi ko nawe nkiri wawe. Nene mbora ntsinda kira tukiri abana. Uribaza ko n'ubu wonsinda? Okay, dikarero dukine turabutsinda undi ngo ninde. Kandi je nakunda gutsindwa. Kina ariko nanje nishimira gutsindwa. Kandi uvuze ngo wishimira gutsindwa? Yeah. Jenny. Ari gutsindwa natsinzwe kuva kera. Cyagiye utsindira umutima wanje. Nibwo natanguye kumenya ko natsinzwe. Ubu naco guhomba nifise. Reka tukine. Yeah. Ndacyabishaka ndaje neza. Nifashe n'utsinde. Amavuta yo gutsinda. Jendi fois. Okay, najidekare. Bana kwibana. Uras kunwanyiwa kera. Tagi? Oh. Bandanya. Nye. Yo. Kabiri. Tatu. Bandanya sigera ibiri cyamenye watsinze, okay? Okay. Yo. Bandanya sigera imwe. Yo. Oje ndakurenze. Okay. Sawa nacho. Reka nshimire watsinze. Kan aratsinzwe Natsinzwe. hangana Ante. Ubundi kwa Jenita natanguye gutsindwa kuva kera. Igihe atwara umutima wanje nyine nkumva ko yawigaruriye. Nibwo nemeye ko yatsinze ibitsindo byinshi kandi byinshi nashobora gukurayo. Duva neza ubu bisigaye ariko bishira mu biganza by'Imana. kandi tsoke be patience ibintu byose ni buhoro buhoro sivyo byose bitagenda neza. Okay. Tugenda. Kuna dia nini ipodari ujaria mtaro Miriwe neza. Karibu. Murakoze cyane. Ni mpore ngaha. Turashima Imana. Ariko turi tuje kuraba ba Jenita sinzi ko ariho bari. Okay.
je pense ko ariho bari bashobora kuba bari indani mu nzu shike mu barabe. Okay, murakoze. Sawa sawa. Okay. Sawa mugende nta kibazo Sawa, aryo sawa. utuntu ndi mu ngaha nitundi ko ndatunga nta na kimwe gende murabe Merci, murakoze. ndibaza ko ariyo bari. Sawa sawa. Kevin. Karibu wacu. Angeli. Karibu. Merci. Karibu. Ego. Oh. Sawa. Bon, Urakomeye. agora shema. Okay. Bon. Twebwe turitanga tukaza kubaramutsa ariko mwebwe ni mututsi. Kevin kuri turemera amakosa ariko rero dutahure. Namura abahungu tutura abakobwa. Biba byoroshye cyane mwebwe abahungu kujya gutembera abakobwa muri wawe. Ariko tw'abakobwa gutembera mu rugo rw'abahungu niba byoroshye. Dutahure sivyo no? Bon, ndavyumva ariko Angeli tutabeshanye ufite telefone kwandika ka message basi ati Kevin sawa uramenze neza bibaza na cyo. Uramfasha ariko ngiye kosora kose. Zanda kwandikira. Brighton. Sorry. Sinakwirengagije. Sawa. Sorry. Afite dufite akazi kenshi dufite abashitsi hano. Okay, you are sorry. Nta kibazo na kimwe. Sawa. Merci. Yeah. Kevin. Karibu wacu rero nimba mutihuta natwe tuzaganira byinshi. Merci beaucoup. Sawa, karibu. Okay, merci. Sawa, sawa. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura nimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Mana we nakoshe